Da·alo niatenibo na·simangba nika. Atchu Captain Williamson Sangma. An·tangni depante saksa mangmangkoba MLA tariangjamungde. Tariangama? Sakoba? Tariangjamamo? Bera an·tangni noktangko rimbaja. Jatkosa rimba. Skango PA Sangma, an·chingni atchu Captain Williamson Sangmani against-o GSU leader dakemina nana rokom daka, indiba mai dakana biade, na, ia mandean namgen inemina, PA Sangmako kolamemina, ian biko mande ong·ata, Congress-o. Ong·ata, ong·ata. Aro ia Congress-an, PA Sangmakoba speaker taria, union minister taria, aro uni ja·mano an·chingni Meghalaya joto chief minister donggipa kakketko ia Congress-an chief minister taritoka, Doctor Mukulkoba taria. Congress-de darangni against-oba ong·ja, Congress-de darangni jatni against-o, toromni against-o ong·ja. Aro Congress-ni somoiode mai dakana, da·o gita dake jajrengani dongja. Indiba da·ode, ia election changantin kenani, sinani, duk ong·ani, jajrengani nakatengjok. Na·simang daraba aganangengachim, daraba hamba. Hai ua niatenibo Manipur-o da·o gita dake an·tangtangni namgipa, namnamgipa gilja nokrango Isolko olakkie dongachim. Jikde baksa building gadang gadango kusi ong·e name dongachim. Indiba mai dakjokna da·alo election punani ja·mande, jachek jaskuni ja·mande mai dakjokna, ia apsan pungijagipa pungipa, aro chakgipa chakgijagipa, ia dolrang jensalo NPP BJP rika, uni ja·manode an·tangtangni nok jamrangko galenba, an·tangtangni namnamgipa silsilgipa gilja nokrangko galemingna katbikprangna nangjok. Sak 70,000 mai 1,00,000 baten, da·alo, ia manderang, Manipur donggipa manderang displace ong·ako man·a. Nok namname silsile rikgipa dongna man·jajok, jikde baksa. Tamung reverend-rang, namnamgipa silsilgipa gilja noko, jerangan Isolo bidilachim, Nokgipako olakkidilachim, manderangna namnama kattako skiachim, ia manderang da·alode gilja dongjajok, tamungrang niatenibo. Uni ja·mano, Archbishop, an·chingni Father dal·gipa, bini report-ni gita, aganani gita, 249ma 25-ni gita, gilja nok school-rang pe·jok, dongjajok, da·alo, an·chingni nunrang, sister-rangsa mai dakjokna, duk ong·emina, kenemingna, kena sina dongengchimoba bisong chakchikemina da·alo, ia duk ong·gakgipa manderangna sane bane on·enga. Christian Christian-ko non-Christian baksa, Hindu-ko Muslim baksa, ian dakgipa kenanirangko aro divide ka·enba jatrangko so·e cha·anirangko dakenga da·alo. Indiba, ia Congress-de mamung salo darang toromni against-oba, darang jatni against-oba mamungkoba dakjachim. Indiba da·alo, jajrengani ong·baengjok. Da·alo, Assam-osa knachim, toromrangko census ka·bo inako. Da·alode, mai dakjokna, toromko census ka·ode mainigimin census ka·enga? Ia jatko divide ka·na amenga, toromko divide ka·na amenga, nosto ka·na amengama? Indina gita chachan, hai ua gilja nokrango, Father-rangni gilja nokrango, an·chingni Baptist-rangni gilja nokrango, Presbyterian-ni gilja nokrango ong·jamena, da·alo Isolo, Jisuo bebe ra·gipa sakantini gilja nokrangchi emena maiko aganjok, Isolko donna man·jawa, Mariamko donna man·jawa, da·o gita dake Father-rangni dress-ko gana man·jawa, sister-rangni dress-ko gana man·jawa inemina, warn ka·anirangko dakenga. Da·alo, ian dakgipa namgijagipa disease, an·chingni Meghalaya-ona a·bachengjok. Toromrangko census ka·bo ingipa. Mija mamangchina nikemina jangokjok. Aia, indakgipako sokbaengjok. An·chingni ia Meghalaya-ode Christian-ha sason ka·enga mingde. Ma biade Christian ong·jane chanchiman·jok anga bantapa. Duk ong·ani, ian dakgipa namgijagipa gunrang an·chingona sokbaengjok. Skangode election namrenge puna man·aiachim. Jepeskari, mani cha·giparangde sal dingana arate mingna, arata da·alde punjawa, punoba ong·a, punjawa ong·ja inemna, namrengari punachim. Indiba da·alo na·simangna aganatenga, ian dake arate donggiparang, ka·sapa ia tangde, name chanchi puntokbone. Da noko dongari. Nang·ni saksani a·sel punjaoba knalo, maibakai, ia namgijagipa obostarang an·chingona, ia chipak kore gita re·baa ong·ode knalo, na·aba nang·ni nok dal·ako gale katna nanggen, na·aba nang·ni gilja nok dal·gipao dongna man·jawa, na·aba nang·ni jikde baksa, ku·dime gipake, bagan bariko nigamari cha·na man·jawa. Uni gimin ian dakgipa namgijagipa obosta sokengani gimin, nokanti, songanti, mandeanti, ia changde punai chongmotpong. Jatna aro toromna. Jawa gipinrangde, jikgipa, digipa, jongsari, nosari, alangsa gimikkon, ripitpit dakari chagarata. Dama dakja? Ha? Uni ja·mano ian Doctor Mukulba jonggipa, jikgipa, ian nana rokom. Ia dongja da·alo, Congress-de da·alo darangba dongja, ma sokon baganoko. Manderangni da·alo, an·chingni Garosni manderang. Da·alo mai dakana? An·chingni ua, Jail ning·aoni, box ning·aoni ong·katna man·igimin. Nane katna man·igimin. Ia dolgnide kenenga bilongen. Saleng baksa da·alo, jat gimik nakataha ong·ode, kra namen chanode, namnamgipa senggipa manderang, doctorate ong·jamaina, haibo engineer ong·jamaina, professor ong·jamaina, reverend ong·jamaina, haida namnamgipa manderang, an·tangni jatko, an·tangni toromko, aro an·tangni a·songna ka·sagipa manderang, knalo ong·katnaba dongaha ingipao. Maina bisongan ong·katna ong·chakja. Darang jatkoba, darang nokdangni mandekoba. Minsa na·songna aganangna, ia NPP-de, mamung saloba BJP nokna man·jawa. Da·al mangmangba dasimama niksoenganga. One country, one nation, one election-gipako maiapjokna. Darang gipinba support ka·ja. Ia an·chingni BJP-na NPP-an support ka·pila. Ade maidake nikjok ia manderang nimna. Maisok nonganako. Ha? Ia dingtangja. Anga mija mangmang aganachim, NPP-na punatana batede BJP-nan punsa gipako. Omongja. Maina bisong NPP-kon gala man·jaenga. Aro niate nibo. Nikariba mikto dakari buengjok da·alo. An·chingni da·alo, an·chingni ia CAA-ko da·alo nane abat chekatani gimin an·chingni India gimik soso jingni oho niate nibo. Assamo niate nibo. Assamni manderang tuna cha·na ringna man·pilgija da·alo wal sal, nangengni mombati ong·ja, haiwa an·chingni wa·tokko, walrangko suimina da·alo soso jengni ong·enga, chingnade nangja, chingnade nangja, nimna jigrikanirangko nikenga, North East gimikko, an·chingni GSU, KSU, aro an·chingni da·alo manderang, ia CAA-ni against-o, chekani, abokani, tusina man·pilgija, cha·na ringna man·pilgija, dakgrikaniko dakenga. Indima maiapjokna, an·chingni ia NPP-ni, ia madam Agathade, ia gari jilong bilong, I support CAA-ni puak. Manderangni dukkon gualakon. Maisokon banganako, mitakna ong·jane? Saling mitak enamaiko. Agan boto, saparang aganpaenaba donga. Content-ko name poraigija, agane ine. Ia support ka·ani ja·mano. Na jia dakpilde mai orto donga. Mo, support ka·chengani ja·mano. Ha? Da·o namnikjajok node orto dongjajokba. Mande simano. Na, iana duk ong·pra dakbade guahaba mo. Omongja. Da·alo mande siangjok baridaba sa. Soni gimin sa na·songna agante. Aro niate nibo ia UCC. Ia UCC-ko da·alo Uttarakhand-o a·bachengjok. Ia UCC-ko a·bachengani gimin. Da·ode maiapjokna ua Uttarakhand-ni mande saksku bate sijok. Soso jangni ong·enga. Da·alo kena nanganiara, ia niamko tarigipa MP-rang, da·alo jekon an·ching ka·saemingna develop ka·china, songko nokko nirokchina, jatko nirokchina nimna watatgipa manderang, da·alo niamko nosto ka·enga. Maike nosto ka·engana, toromrangni kosako, Christian, Hindu, Muslim, uandakgipa toromrangni kosako, aro jat chonchongipa tribal-na, Scheduled Tribe-na, Dalit-na, uandakgiparangni kosako, darang mamingba, miknenganigri, mikbuanigri, gimikan apsan inggipako da·alo, maiakana, nosto ka·na a·bachengengjok, ia niamrangko ragatemingna. Unasa da·alo ia MP election bilongen important, development ong·ja, indiba jat aro toromko warachakna. Kena hima ana homo. Skangoni development-ani punachim. Indiba da·ode niamrangko ragatenba chingko bisongni olakkiko olakkipana nangena. Bisongni dakako dakpana nangena. Da·o gita dake gilja nokrango Jisuko donna man·jawana. Gilja nokrango Jisuko donna man·jawana. Da·o gita dake padarang dress-ko gana man·jawana. Reverend-rang an·tangtangni sagipa dinggipa manderangna Isolo bichakna man·jawana nimna da·alo Assamode a·bachengjok. An·tangni magipana, an·tangni jonggipana, an·tangni namchiktangna, anga padarko, reverend-ko okamatenna Isolo bichakatjaode, angni Christian ong·ani mai orto? Omongja. Ha? Na·song bichakna prayer meeting nanggidatja? Nanggidatja? Da·alo na·song nangani na·simangni jatko, na·simangni beno, an·chi aro Christian donga ong·ode, mamung saloba, ia da·alo jean BJP aro NPP, da·alo jean an·chingni A·chikrangni kosako, an·chingni toromrangni kosako niam tarienga, mamung saloba iako nikgrengachiba niatjawa. Na·simang ma·gipa? Na·simang A·chikrangma? Christian-ma? Meeting matchotani ma, politics-a ka·ronga. Ya? Politics ka·ronga. Maiakana election ong·na siwa ki·gol peani agana. Ha? Election mitingo anga aganja ong·ode, knalo ong·gija an·tangni bilsi gimik ana jolna duk ong·e donggipa manderangna jola matchol dakari, mikdu dakari puna·tenaba donga. Omongja, uni gimin election-o sakkapa gita, nangni mandeko setna gita, pudinga gita manderangna mikselna aganja ong·ode basako agangen, da·alo an·ching duk ong·enga. Knalo apsan duk ong·paina an·ching ra·mengama. So, unasa ia election bilongen important, aro election mitingo manderangara bang·an, da·o gita dake agan bewalanirangko aganemingna, ku·monganiko dakronga. Da·alo angnani ong·jane, anga da·alo na·songona ku·mongna seba. Na·songko rokna, chabokna, ba molna ong·ja. Na·simang uiode uibo, uijaode uija, na·simangni ska. Maina, ia namgijagipa obosta salengni nokdangnasan ong·jawa, ia Congress-ni nokdangnasan ong·aijawa, aro Congress-na support ka·gipa nokdangnasan ong·aijawa. Na·simang gimiknan ong·gen. So unasa, anga da·alo angni A·chik a·songo songdongenggipa, sakanti ma·gipa pagipa, aro A·chik a·songo songdongenggipa, je gipin jatba an·ching baksa tomtome dongpaengachim, ia manderangna da·alo aganangenga. Unasa, anga knalo, ia namgijagipa niamrangko knalo pigale galgen ong·ja, indiba dakgrikna, warachakna, aro iako da·alo diru ra·na ine chingalo gadoangpilna nangenga.